Tsab ntuj qos lug me pam xyoob pam ntoo nis sib tib tawv kho siab tshaj li os lawm. Me muam, koj puas kho siab na? Koj kho siab ces has koj quaj quaj. Ib tug noog, ib tug noog txawj tias koj txawj has tus noog lab lab tias na. Tus me muam no tshav ntuj qos los nws kho kho siab, nws quaj quaj, nws kheev yog txia tau nws me noog mas kuv yuav ya kiag mus roob rau tim ub roob tim no, kuv yuav mus ntsia nej ib tug dhau tug. Ntuj ntsuab qos xiab, kuv kheev ya tau nws ib fuab mas kuv yuav mus saum tej ub mus ua si. Tshav ntuj nrig cua ntsawj qos ntxiag. Nploos xyoob nploos ntoo nis ntxeev yeeg li os. Nag me noog quaj nthu qos zeeg, xyoo tshiab tawm plaws tuaj. Kho kuv siab ua luaj li no, koj yuav kho koj siab los. Kuv saib twb tsis kho siab li los sav. Zoo nkauj luag diag li na. Zoo nkauj yog na cas mus ntais tuag na. Ntais tuag ntshe yuav khuv xim tej kwv zoo nkauj no tshaj plaws li lauj. Lam neej nyob mog.